Иахьа иақәшаҳаҭымхо дыҟамзар ҟалап, ахәыҷқәа рааӡараҿы акыр шаҵанакуа раԥхьаӡа ршьапы ахьеихырго. Уи иамҽханакуа даараӡа ирацәоуп. Усҟаноуп адунеи закәу раԥхьаӡатәи аилкаара анирзааиуа, раԥхьаӡа ацәажәара ианалаго, мамзаргьы раԥхьаӡа ан лыцхыраарада ахахәара ианалаго. Ажәакала, иахьа ҳрылацәажәоит ахәыҷбаҳчақәеи урҭ рметодикатә знеишьеи. Хәлыбзиақәа, аефир аҿы «Гәаартыла». Уахатәи гәаартылатәи аиҿцәажәара далахәуп, џьара сҩашьозар сырҽеи амала, Хатуна Квасиаԥҳа, ахәыҷбаҳча «Амра» аметодист, насгьы Аҟәа ақалақь аметодеилазаара ахантәаҩы. Сиашоума? Хатуна, иҭабуп идуӡӡаны бахьаҳҭааз. Аиеи, даара блакҩакуан, издыруеит, нас аҽцәыргарақәагь уаҟара ибҭахӡамызт, аха ҳалагап абри ала, дызусҭада иахьатәи аамҭазыҳәаны аметодист ахәыҷбаҳчаҿы? Дзаҭахи аметодист, инапы иану иарбану? Аԥхьа убри ҳаилыркаа. Еилыскааит. Аҵара-ааӡара апроцесс зегь знапы иану, иахылаԥшуа аметодист лоуп. Ахәыҷбаҳча аҩныҵҟа имҩаԥысуа аусурақәа рыхқәа зегьы ҭакԥхықәрала иазнеиуа аметодист лнапы иануп. Аметодист иара ажәа иааугозар, иаҳҳәап, иара ахала ахы иахунардыруеит. Ааи, уажәы азин сышәҭозар, урысшәала исҳәоит, ажәа методист нбанцыԥхьаӡа иаарту удәықәлар, иара азанааҭ зегьы акәамаҵамарақәа, иара аԥҟарақәа уа иаҳәоит. Иаҳҳәап, аметодист, урыс бызшәала азин сышәҭозар, миссионер. Уи иаанаго сара сдырра ааӡаҩцәа рҟынӡа анагара, сара ииашаны исырбо амҩа дара, сара иқәысҵоит амҩа, дара убри амҩа иқәланы ицароуп, амала гхак рмоуроуп, избанзар, сара ииашоу амҩа алхны исырбароуп. Иаҳҳәап, единомышленник. Единомышленник уи иаанаго аколлектив аҿы зегьы ирҳәо еиқәшәаны, ирызназго, иаарту ҽазыҟаҵароума. Уигьы бахылаԥшуама, рызегьы рҳәо еиқәшәарагьы? Уи иагаӡом. Ааи, убри зегьы гәыԥкны, зегьы аӡәк еиԥш аус уны ианынаҳагӡа, убысҟаноуп ианалҵуа алыҵшәа. Творец, уи иаанаго, есааира иҿыцу дашьҭазароуп аметодист, ихы зегьы ган рацәала ихы ԥишәароуп. Убри иҿыцрақәа, арҿиаҩы ҳәа. Ааи, ааи, мамоу, анбанқәа еишьҭагыланоуп ишаасырԥшуа. Ааи, ишаасырԥшуа. Урҭ зегьы дацныҟәароуп, иҿыцу рызнааигароуп. Организатор, уи аҵара аганахьала ҭакԥхықәра зду рыҩаӡара, рҵарадырра аҩаӡара, аметодист убра зынӡаск, иаҳҳәап, егьырҭ, хәыҷык аҩаӡара зшьҭызхуа убри аҭыԥ аҿы зынӡаск даҽакала дазнеироуп. Сара бзиа избо дипломат. Убри уламзар, аусураҿы акгьы узеиҿкааӡом, избанзар, хаҭала аӡәаҩцәа рызнеишьа. Дасу, иаҳҳәап, уажә гхак ҟаиҵазаргьы, убри аҳәашьа уақәшәароуп, иурҽеироуп, иҿыцу акы изнаугозаргьы, убри ихшыҩ аҟынӡа инаганы, иузеилымкааӡеит ҳәа акәым, иурҵароуп, уааигәара укәша-мыкәша иҟоу апату рықәҵара, иҟоуп убри изы аҭагылазаашьа, есымша ауаҩы игәалаҟазаара анеиԥшым, аха убригьы еилкааны, иҟазшьа уазнеины, убыс, убри адипломат ҳәа исҳәо, убри са сзын аԥхьа иргыланы, аӡәаҩцәа рзыноума, иара аусуцәа зегьы рзын, убри еиҳа даҽакала сазнеиуеит. Егьыс изобретатель, уи жәахьатәи аамҭа иҿыцу источник идей, иааҟәымҵӡакәа иҿыцу уднагалоит, иахьа иҟоу аамҭа убри уашьашәалан, уақәныҟәан уцалароуп. Уигьы аӡәаҩцәа ииашаны ирызнаугароуп. Еиҭа иҟоуп стратегиатә знеишьа, уи, ишԥаҳҳәари, достижение какой-нибудь цели, хара иубоит, аха убри ахь анеирагьы аҭахуп, уи тактика. Убри азнеишьа, ааи, Шықәсқәак ықәургылеит, аха убри ахь азнеира аамҭа рацәаны иаҭахызаргьы, сгәы иаанагоит, абри ажәа еиқәысыԥхьаӡаз зегьы убрахь иаҵанакуеит. Саргьы уԥҟарақәа еилазгарц сҭахӡам, иахьатәи аамҭа иашьашәалоу убыс сазнеиуеит. Хадуна, ари зегь анеиқәыбыԥхьаӡа сыззхәыцыз бдыруоу, асҟак зегь злоу ауаҩы дыҟазар, иара Аԥсны ахадасгьы дзыҟаҳамҵари ҳәа. Мап, уи зегьы-зегьы уажәы иаразнакала ишьҭыскааит сҳәар, уи мцуп, иашаӡам. Иаҳа есымша иааиуа аҿыцрақәа, схы ус адуло, иҿыцу ак, иаҳҳәап, уажәы ааӡаҩ дааин зҵаарак сиҭеит. Сара ииашаны аҭак лысымҭар, уи сыззын аԥхьа иргылан сыззыноуп гхак. Иаҳҳәап, уажәы аҽазыҟаҵара мҩаԥыргеит, ииашаны имҩаԥымсӡеит, уи аӡәы илакәӡам агха змоу, сара соуп, са соуп авба зырҭо. Убри ҟамларц азын есымша ухы ус адулалароуп. Иара ахәыҷбаҳча аӡбахә ҳҳәаанӡа, нас ишысҳәаз еиԥш, абри аметод еилазаара Аҟәа ақалақь аҿы иҟоугьы хантәаҩыс быҟоуп. Изызку ихықәкыс иамои? Уи хықәкыс измоу абас аметодистцәа хәыҷбаҳча цыԥхьаӡа иҟоуп Аҟәа, иаҳҳәап, имариоу зҵаарак рызцәырҵит. Аҭел иасны исазҵаар ауеит, ма ҳнеир ҟалома ҳәа ацхыраара рысҭоит иахьынӡасылшо, сыгәра ганы ауаҩы данааи, ииашоу аинформациа соуеит, абра снеир ҳәа иԥхьаӡозар, сара саҵамхаӡакәа ииашаны адырра исҭароуп, авба ирымҭарц, агха ирымҭарц, аха уи еилыскаанӡа хәыҷык саргьы схы ус адызулароуп, ииашаны иҟаларц азын абри ирызназго. Ус анакәха, иабаанаго аметодистцәа, идзырҵода аметодистцәа? Ҵарас ирымои, ишԥасҳәари, мамзар дара рхала аус рхы иадуруло? Мап, иахьатәи аамҭазы ишԥаҟоу? Иахьатәи аамҭазы, иаҳҳәап, уажәы сара хаҭала схазын исҳәозар, ахәыҷбаҳчаҿы ааӡаҩыс акыр шықәса аус зуит, ахәыҷқәа рыбзиабара, ргәыбылра, нык леиԥш рызнеира. Ажәакала, баналагоз ааӡаҩык иҳасабала ааӡаҩы иҳасабала салагон, еиԥмырҟьаӡакәа, мышкы нмыжьӡакәа убыс аус зуан. Нас исыздырам, игәарҭазар акәхап, сус убыс сиаркит ахәыҷбаҳчахь методистс, аԥхьа саниз даараӡа исцәыцәгьан. Избанзар, аус зуо, аԥышәа змоу, аметодика бзианы издыруа ахәыҷбаҳча анапхгаҩы Скидина Тамара Михаил-иԥҳа санлывадыргыла, маҷк исцәыцәгьан. Иҟан убри аамҭақәа, саҭамыз ус иахысҳәо, аха аӡәгьы имырбаӡакәа сылаӷырӡ анаауазгьы ыҟан, избанзар, аӡәы сеицәахар ҳәа сшәаны, исаҵахар ҳәа сшәаны, убри аус аамҭа рацәаны ицазаргьы, иахьа уажәраанӡагьы схы аус адызулоит, хәыҷык схы сырҽхәошәа алҵуеит, аха. Нас, ус акәзар, Хатуна, иуҳәар алшома, ааӡаҩ иоуп, нас иметодистхо ҳәа? Уи ашьаҿа ҟамҵаӡакәа хыхь унеир, иара акәамаҵамарақәа иҟаз узымдырӡакәа, уметодистхаргьы ауеит, аха Ажәакала, иахьатәи аметодистцәа, аԥсуа методистцәа, Аԥснытәи аметодистцәа абаҳчақәа рҿы аус зуа, раԥхьа ааӡаҩцәа ракәын. Сара издыруа рызегь усоуп. Ус ауп ишнеиз. Ааи, сара издыруа аметодистцәа зегьы ааӡаҩыс аус рухьеит, ааи. Ус анакәха, даҽа темак, иара шәбаҳча ҳаҭан, Амра, уи нас анҵамҭагь ҳамоуп, анаҩсгьы ҳахәаԥшып, аха уанӡа лара шәеиҳабы Тамара Михаил-иԥҳа ҳанлацәажәоз, даараӡа абри атема далацәажәон, лгәаҵԥыҳәан абри ахәыҷқәа, аԥхьа ахәыҷқәа рыла далагеит, нас ани адуцәа ртәқәагьы сбазҵаауеит. Иахьатәи аамҭа азыҳәаны абри акраҵанакуеит ҳәа иԥхьаӡоуп ахәыҷқәа адиагностика рзура. Избанзар, иахьа баҳча цыԥхьаӡа иҟоуп аԥсихологцәа, иҟоуп ахәыҷы игәалаҟазара еилызкаауа. Убри акраҵанакуама иахьа ииашаҵәҟьаны? Избанзар, ҳа ҳхаан урҭқәа ыҟаӡамызт. Ааи, иахьазы убри иаанаго иаҭахыҵәҟьома убри бгәаанагарала? Аԥхьа иргылан уи знапы иану аԥсихолог лоуп. Ахәыҷы ахәыҷбаҳча данырдыркыло, аԥсихолог иҟалҵоит адиагностика. Ашкол ахь данырышьҭуагьы даҽазныки аԥсихолог ахәыҷы дгәалҭоит, идырра зеиԥшроу, ахәыҷы ашкол ахь дазыхиоу, дазыхиаму. Ҳара ус хаҭала убыс иҳаӡбеит, уи иалагалоуп уажәы. Урыстәыла госстандарт ҳәа иҟоу, федеральный госстандарт аметодикаҿы иарбоуп уа. Иҿыцӡам уи, уажә хәыҷык ҳара абыржәоуп ҳхы иаҳархәо ҳаналага, аха аметодика ишаҳәо ала, ахәыҷы актәи амш инаркны адиагностика дахысыроуп. Ҳара убыс иҟаҳҵеит, ахәыҷы ибызшәа адырра ахьынӡаҩаӡоу, аиҵбыратәи гәыԥ аҿы ахәыҷы данҳадаҳкылалак, идырра зеиԥшрази, нас ахәыҷы ашкол, ахәыҷбаҳча далганы ашкол ахь данцо, иаҿурԥшуазар, идырра аҩаӡара, убыс иҟаҳҵеит ҳаргьы. Уи ахәыҷбаҳчақәа зегьы рхы. Нас изеиԥшрахеи лҵшәақәа, изеиԥшрои ҳхәыҷқәа, убри сбазҵаар сҭахын. Аԥсшәа аганахьала иуҳәо. Ашкол ахь иахьцо, уажәы иҳаман убри зыдҵа, Аза Шалико-иԥҳа, Асҭанда Заур-иԥҳа лыԥҟаҵала иҳадан адҵа, ахәыҷбаҳчақәа зегьы, аиҳабыратәи агәыԥқәа ашкол ахь ишцо, ишазыхиоу аилкаара. Аԥышәа бзианы иаҳнарбеит, аамҭа кьаҿ алагӡан. Акомпонентқәа рацәоуп, ԥсихологиала, физикала, дыррала. Уи азҵаарақәа еиқәыршәаны иҟан, убарҭ азҵаарақәа ҳрықәныҟәан, рдырра, ахәыҷқәа рдырра аадырԥшит, аамҭа кьаҿ алагӡан, маҷк аҵара шаҳҵоз шәара ижәдыруеит, аха усгьы иахьызбаз сара рыҩаӡара ахәыҷқәа даараӡа ибзиоуп, азаҩцәа аус ибзианы ируит, уи хаҭала иуҳәозар, алыҵшәа даараӡа ибзиан. Агьыс, адиагностика, уи маҷк еиҭа аус адулатәуп. Уи макьана ишҳалшо аус адаҳулоит, аха еиҭа инарҵауланы аус адулатәуп. Ҳанеицәажәоз иара Тамара Михаил-иԥҳа даҽакгьы лҳәеит, абри нас ахәыҷқәа рдиагностикатәы ҳҳәоит, аха иҵегьы акраҵанакуеит иара ааӡаҩцәа, адуцәа аус рыдызулогьы адиагностика рахыжьра. Насгьы ус лажәа иалаҵаны лҳәеит, уи иаанагаӡом уажәы ааӡаҩ иоума, даҽаӡә иоума, нас ахәыҷы аус идызуло, ус ипату кажьны акәымкәа, аха иара ицхыраагӡатәны аҟаҵара. Убри башԥахәаԥшуа бара? Уи иашоуп. Иаҭахуп ҳәа. Иҭахуп, ааи. Избанзар, сара уажә иаҳҳәап, зҵаарак сыҭаны, ишахәҭоу аҭак сзыҟамҵар, уи иаанаго џьара хьысҳарак сымоуп ҳәоуп иаанаго. Избанзар, иахьа аҿыцрақәа иалагалақәо даараӡа ирацәоуп, есыҽны иҿыцу акы уаҳауеит, есыҽны иҿыцу акы убоит, убри зегьы-зегьы ахәыҷқәа ирызнаугарц уҭахуп, аха уи ирызноугаанӡа апробациа, ус баша инаганы абри ҿыцуп, исгәаԥхеит ҳәа ахәыҷқәа ирызнаугар ҟалаӡом. Насгьы ус сгәаанагарала ахәыҷы аус идулара, нас, зегьы зхиамзар ҟалап. Убригьы хәыҷык критериақәак ҟаҵаны еилкаатәуп. Дызусҭада убри иаҳа знапаҿы иааиуа? Мамзар ари иара итәымкәа иҟазар? Сара убыс иҟасҵоит аҭак. Избанзар, ари аҭак хықәроуп, еилыбамкәан ахәыҷы ус идулара. Зегь реиҳа ауаҩ изын ихадоу, зегь реиҳа ималны ииԥхьаӡо, еиҳау амалқәа ыҟаӡам, уи ахәыҷы иоуп. Убри ахәыҷы ҳара ҳнапы дануп, аԥхьа иргыланы ахәыҷы абзиабара изнаугароуп. Нас ауп ааӡара. Абзиабареи ааӡареи еимадамзар, уи алыҵшәа алҵӡом. Аха иааиуа ааӡаҩ ахәыҷқәа бзиа илымбозар, егьа лхы аус адылуларгьы, иахьатәи аамҭа иҟоу атехнологиақәа зегьы атеориала, иаҳҳәап, дманшәаланы лхы ҳаракны илбозаргьы, ахәыҷқәа бзиа илымбозар, уа днеингьы акраамҭагь даанхоит ҳәа сгәы иаанагаӡом. Аԥхьа иргыланы ахәыҷқәа бзиа иубароуп. Уи зегьы ирхадоуп. Нас ааӡара, ааӡареи абзиабареи, ахәыҷқәа рыбзиабареи еимадоуп. Аки-аки еиҩыжьны ус алыҵшәа ахаангьы алҵӡом. Ажәакала, ба ишыбҳәо ала, дызусҭзаалакгьы абри ахәыҷы иҿы аусура, ахәыҷы аус рыдулараҿы зшьапы еихызго, дызусҭзаалакгьы раԥхьа зегьы ирыцку абзиабара. Ахәыҷы ибзиабара. Ус бзиа убалароуп. Ус бзиа убалароуп, хықәрала изнеитәуп, ааи. Ус анакәха, абри ибҳәо хәыҷык ҳахәаԥшцәагьы еилыркаарц азыҳәаны ҳанҵамҭа ҳахәаԥшып, шәызҿугьы хәыҷык ҳналаԥшып, нас иацаҳҵап ҳаицәажәара. Ҳаҟан шәара, ҳашәҭан абаҳча «Амра», уажә ҳахәаԥшуеит. Бзиала шәаабеит, шәааины шәыҟоуп ахәыҷбаҳча «Амраҿ». Уажәы шәаҳгоит аурыс еилаԥсоу агәыԥ ахь, ахәыҷқәа рҽазыҟарҵо шәҳарбоит. Ари ус ҳа ҳзыҳәан шәҽазыҟаҵаны шәыҟоу, иара ус иахәҭоу? Мап, ари ус ҳҽазыҟаҳҵоит, иҳамоуп ара, егьырҭ ахәыҷбаҳчақәа рҿы макьана иалагалаӡам, аха аритмика мҩаԥызго дҳамоуп, абаҩрҵәыра мҩаԥызго, убри лыбзоуралоуп абри ишышәҳарбаз. Аус адулара ҳаҿуп, ахәыҷқәа ашкол ахь рцара ишазыҟаҵо, ашәыра хәыҷқәа кны, убри азы акәашара ықәдыргылеит. Шьҭа ԥшьышықәса ҵуеит уажәы сентиабр азы араҟа аус зуеижьҭеи. Саазгаз раԥхьа иргыланы амузыка, иара убас абзиабара, ахәыҷқәа рахь абзиабара. Ахәыҷқәа нас зынӡа ус имчныгьы урзыҟазар ҟалаӡом, аха зынӡагьы дара реиԥшҵәҟьа зынӡа, ишԥасҳәари, ухагахаргьы ҟалаӡом, избан акәзар дара ирбароуп, ирдырроуп ари шҽазыҟаҵароу. Убри аҟнытә, нас, абни аҳәаа зынӡа сахымскәа, излауала, изласылшо ала, зны-зынла ҳанеицыхәмаруагьы ыҟоуп, аха нас уи зны-зынла. Зегь раԥхьа ихадоу рызнаагара, амузыка рызнаагара. Иҟоуп убризы аҽазыҟаҵарақәа, иаҳҳәап, ахәыҷқәа аца, аԥацха, убри лабҿаба ирбаны аҽазыҟаҵара абра аҭыԥ аҿы ианымҩаԥаҳго ыҟоуп. Нас Сасрыҟәа дрышьҭаланы дцеит. Ашьха данхала, ибеит иахьцәа ашҭа шакны ишҭаз. Ахәыц ихамԥала иааиганы аеҵәа кыдиԥааит, иашьцәа ирыԥхарц азыҳәа. Нас? Ус анахан, схазын, сара исымоу адгьыл хәыҷы уара иусҭоит, бзиа ибала, ианаҭаху ихьчала. Убас иеиҳәама анцәа? Аԥсуа. Ҳаҭамыз, ҳнеир ҟалома? Ари еиҵбыратәи агәыԥ. Абарҭ егьариаҵәеит формақәа рыла игәашәҭоз? Иахьӡи иахьа? Ари зеиԥшраз ахәыҷқәа? Ҟаԥшь. Изеиԥшроу? Ҟаԥшьуп, иашоуп. Аԥшшәы ҟаԥшьуп. Аха еиԥшымзаарас ирымои? Иашоуп. Ари апланетақәа ирызкны аҽазыҟаҵара ҳаман. Акосмосгьы ҟаҳҵеит, иара уажәы ишәсырбоит еиҭа иара аконструкциа иаидаҳкылаз рызегьы. Абар ахәыҷқәа рхала иҭырхуаз, ирбаз, арагьы рыԥсы ршьон ахәыҷқәа, ашәыгақәа рхала аԥшьқәа алхны иҟарҵон. Ахәыҷқәа убри аҟара аџьабаа баны ирҭахны ргәалаҟазаара бзиан, икнаҳамхӡеит, уа икнаҳан иҳаман. Абзиара иадҳәалоу аԥсыԥ зларга-ҩарго аԥҟарақәа нарыгӡоит уажәы ахәыҷқәа. Абжьаратәи агәыԥ аҿы ҳааиныхо ҳаҟоуп. Адраматизациа анҳамоу рхы иадырхәо амаҭәарқәа зегьы ара игылоуп. Ахәыҷқәа, мшыбзиақәа! Аҟәыбҷақәа. Иарбан бызшәоу ҳазлац? Ҳазусҭцәада ҳара? Аԥсацәоуп. Зехьынџьара агәыԥқәа рҿы ҳахьнеиуа, нас аԥсуа абас икыдуп аԥсышәала сцәажәауа ҳәа. Уи ааӡаҩцәа рзын акәӡам. Аҭаацәа рзыҳәаноума? Ааи, ари скабинетоуп, ари ааӡаҩцәа рзын ашәындыҟәра еиԥш амаҭәарс иҟоу зегьы-зегьы рхы иадырхәо зегьы абрантәиоуп ишцо. Иахьатәи аамҭа зегьы ҳгәы иҭыхо, иҳадҳамкыло ачымазара акоронавирус иазкны аҽазыҟаҵара мҩаԥаҳгоит. Иара авирус амакет ауп, ааи. Ари ааӡаҩ лнапала иҟалҵаз амаҭәарқәа зегьы хыԥшыла еиԥш иҳамоуп. Агара ахәыҷы уажәы ақәгылара хәыҷ ҟаҳҵоит. Ара ашыц иалхны агәабан, ахыза, ахчы, убри инамаданы абас ақәгылара хәыҷык асиужет аҭаны иҟаҳҵеит. Уи макьана аус адулара ҳаҿуп, аха ауҵшәа бзиа ауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Анышә аԥшьа алхны, Ари аамҭа хәыҷык иаҳцәагазаргьы, ахәыҷқәа рнапала иҟарҵеит. Ари напыла ӡахароуп, ахәыҷқәа маҷк зықәра еиҳау ҳадԥхьаланы убыс ибзианы имҩаԥыргеит, ахәыҷқәагьы рыдыркылеит, ргәынкылараҿы иаанхеит. Хатуна, аиаша азыҳәан агәахәара дуӡӡа ҳауеит ҳахьышәҭаз. Иашаны, мышк хәлаанӡа уҟазаргьы, ахәыҷқәа зҿу даараӡа ирацәоуп, иҭухша рацәоуп, ари зегьы акгьы ҳазамырбеит, аха исҳәарц исҭахыз абри, ҽазныкгьы нас беиҳаблахь сиасуеит, абри ҳанеицәажәоз ус лҳәеит лара, Тамара Михаил-иԥҳа, ҳәа, уажәы аметодикатәқәа уҳәозар, иахьатәи аамҭа азыҳәаны, нас шьаҭанкыла иуԥсахша рацәоуп. Ну, даараӡа ирацәоуп иԥсахтәу ҳәа. Абри аԥсахра ҳәа дызҿу, шәаргьы шәызлацәажәо иарбану? Избан акәзар, уажәы, нас, ҳа ҳхаангьы, уажәы ҳәап, ашәаҳәароума, акәашароума, сыздырам, нас, иара амузыка аума, ну, ҳа ҳхаангьы иҟан, урҭқәа ҳарҿын, аха абри аҿыц алагалара ҳәа шәызҿу иарбану, иаҭахи иахьа абаҳчақәа рҿы? Уажәы аметодикатәы ҳҳәозар, уаанӡагьы исҳәеит, аҽаԥсахрақәа рацәаны иаланагалан иамоуп иара ахатәы методика. Иашоуп, ҳара аус здаҳуло уажәы уаанӡа иҟаз атиповая программа ҳәа убриоуп. Убри хәыҷык ихьысҳауп акәӡам исҳәо. Уаанӡа ҳәа асовет аамҭақәа рҟынтә иааиз аума иара ирҿыцтәуп убри. Аха иахьынӡаздыруа, уажәы арҿыцра иаҿуп, макьана аҭыжьрахь иазыхиаӡам, аха аҭыжьра ргәы ишҭоу здыруеит. Избанзар, аилатәара ҳаман, аҿыцрақәа иалаҳгало ҳәа уи зызҵаарақәа ықәгылан. Аха макьана иахьа уажә иаразнак ала аҿыцра алагалатәуп ҳәа иуҳәаргьы, хәыҷы-хәыҷла ҳнеилароуп уи ахь, иаразнак уажәы ахәыҷқәа ирыдырмкыларгьы ауеит, иԥхьан ишысҳәаз, хәыҷык апробациа азуп. Нас ауп ахәыҷқәа ианрызнагатәу. Хатуна, бхаҭа балахәума убри иахьеиҿыркаауа, абри иахьшьақәдырӷәӷәо аметодика апрограмма ҿыц? Ишәыԥхьома аметодистцәа? Ааи, аметодистцәа аизара ҳаман, ҳазегьы ҳаман, хаҭала аус иалкааны аӡӷабцәа алырхит, гәыԥ-гәыԥла ишаны ирыдырҵаз адҵа ауп, ааи. Сара иахьатәи ҳакәша-мыкәша иҟоу асоциальная адаптациа атема згеит, убри аус адызулеит. Егьыс, аха уи иаанагаӡом иара ҭыжьуп ҳәа, ус акәӡам. Уи даҽакала иазнеитәуп. Иаҳҳәап, иаҳа ԥышәа змоу, иаҳа знапы алаку убри аус еизганы аметодистцәа, агәыԥ ду акәымкәа, хҩык, ҩыџьа, хҩык раҟара убарҭ роуп ҭакԥхықәра рхахьы иганы, аус адуланы убыс ауп ишҭыжьтәу. Хатуна, ишԥеилышәкаауеи иахьа ахәыҷқәа ирҭаху? Иахьа ирҭаху ахәыҷқәа, уи аҳәарагьы аҭахӡам, лабҿаба иубаратәы иҟоуп. Избанзар, ахәыҷы уажәы аҭел иуркыр, сара зны-зынла убыс сгәы иаанагоит, маҷк ахәыҷқәа, ҳара дара рзын хәыҷык адырра ҳамамызшәа рбоит, избанзар, дара инарыгӡо ҳара иаҳзеиҿкааӡом. Иҟоуп, аусура саналгалакгьы, зегь анцалак схала саангыланы, абри шԥасзымҵари, абри шԥасзаҟамҵари ҳәа саналагогьы, аха ахәыҷы ишыҟаиҵои ҳареи, сара акомпиутер аҿы аус хазы дызуло, аха ахәыҷы ишышьҭикаауеи ҳареи хәыҷык ахьысҳара ҳамоуп ҳара. Ҳара дара ирҭаху макьана иҳадҳамкылаӡац, ҳара иаҳҭаху дара еилыркаарцгьы рҭахӡам, избанзар ҳара хәыҷык абри ишышәҳәаз еиԥш аметодика ҿыц ҳәа исҳәо, иара ахала ахы иаҳәоит, иҿыцу рыдгалатәуп. Уажәы ишԥаҟоу, уажәы сара, уажәы хәыҷык иԥшӡамзаргьы ҟалап, аха аҵара сҵоит Урыстәылатәи университет аҿы, организатор-методист ахьӡуп. Уа ирыдгалоит зынӡаск даҽакуп. Уаанӡа ҳара макьана ҳамнеиӡац. Уи уажәы абыржәы абра ирыдаҳгалоит ҳәа ҳҳәар, макьана иаҳзеиҿкааӡом. Абри актәи ашьаҿақәа иҿыцқәоу рыдаҳгалар, нас хәыҷы-хәыҷла иацҵо, иацҵо, уи ахьгьы ҳнеиуеит. Хатуна, иара ахәыҷы иааӡаратәы анаҳҳәо, нас аҿыцқәа анаҳҳәо, Ну, са баша усыхәаԥшуазар, нас, аныкла ҳасабала, сгәы иаанаго, иаҳа хәыҷык абри ахәыҷы изнеишьа иааӡараҿы аԥсахрақәа аҭахуп анырҳәо, сара сзыҳәан раԥхьа иргылоуп абри хәыҷык ихы ақәиҭтәра ахәыҷы. Избан акәзар, анкьа ҳа ҳшырааӡоз еиԥш, уажәы ас зегь шәгыл, шәнапқәа еиқәышәҵа, шәҽеидкыланы егьина ҳәа, ахәыҷы уи иахьа изнырӡом, изеилкааӡом. Ахәыҷы, сара сгәаанагарала, сиашоу, сиашам сабҳәоит нас, сгәаанагарала, иҭахуп, ишԥасҳәари, дыҩроуп, дыԥароуп, аԥхыӡгьы ылҵроуп, хәыҷык аҳәынҵәаҿгьы хәыҷык иҽиршьышьроуп, уигьы ибароуп, уигьы гәеиҭароуп. Убри аҿы бгәы иаанамгаӡо хәыҷык аԥсахрақәа иаҳа иаҭахуп ҳәа? Уажәы исҳәарц исҭаху, ахәыҷы ахәыҷбаҳчаҿ данааи, абри ишәҳәаз аԥҟарақәа, утәа, угыл, ахәыҷы идикылаӡом, избанзар ахәмарраҿоуп ааӡарагьы ахьыҟало, ахәмарраҿоуп аҵарагьы ахьыҟало, ахәыҷы иуҭароуп убри зҭагылазаашьа изхара дыхәмарыртәын еиԥш. Егьыс аҽазыҟаҵара аниасуа, дыртәаны инапқәа ас ириашаны ибӷа, убри аҽазыҟаҵара анымҩаԥысуа, зынӡаск дымҵысӡакәа, ари гхоуп ҳәа уҳәаргьы ииашаӡам. Ахәыҷы хәыҷык аҭынчра иуҭароуп, хәыҷык иара ишизыманшәало. Иаҳҳәап, иара ус иаҳа идикылозар ауеит. Ахәыҷы дшәаны дангылалак ииҳәарц ииҭаху ихашҭыргьы ауеит. Иахьатәи аамҭазын уи аԥҟарақәа ақәныҟәара аҭахӡам, избанзар ахәыҷқәа дара рхы удырбоит, дара рҟынӡа ухы наганы, дара реиԥш уҟалоит, убыс иҟоуп иахьатәи аамҭазы ахәыҷқәа. Иаҳа аинтерес рыҵоуп, иаҳа ауаҩ ду еиԥш урацәажәара аҟынӡа рхы узнаргоит, убыс рхы аадырԥшуеит. Нас иахьатәи аметодика убри аҩыза ахақәиҭра шәынаҭома? Иҳанаҭоит, иҳанаҭоит, есымша иҳанаҭоит. Есымша уи ухы иаурхәар иауӡом, иоуп уи замаҭәарқәа, иаҳҳәап, аматематикаҿ ахәыҷы дыԥо, дыҩуа далагар, уи игәынкылаҿ иаанхаӡом. Иҟоуп уи за аҽазыҟаҵарақәа, хәыҷык иаҳа шәыбӷақәа шәыриаш, шәҽырҭынчны шәтәа, шәнапқәа, шәыбӷақәа, шәхы шәӡырҩла ҳәа, убри заҭагылазаашьа иҭатәуп ахәыҷы, нас ауп аҽазыҟаҵарахь ианиастәу. Егьыс ахәыҷқәа еиҳарак ахәмаррала, ахәмарра илырхәмарны убыс ауп адыррагьы шизнагатәу иахьа. Даҽакала иауӡом. Иҟоуп нас, Хатуна, даҽа темакгьы ҳаламцәажәар ауӡом. Аметодика быбҳәеит, нас Урыстәыла аҵара бҵоит, уатәи аметодикақәагь ҭыбҵаауеит, егьиуеит, аха уатәи аметодистцәа раԥхьа иқәгылоу азҵаара иара аметодика ахаҭа ашьақәырӷәӷәареи ахәыҷқәа рызнагареи. Ари ҳара ҳҿы ҳметодистцәа ҩынтә аџьабаа рбароуп, ҳааӡаҩцәа ҩынтә аџьабаа рбароуп, избан акәзар, иҟоуп аԥсуа бызшәа атема. Избан акәзар, ҳаԥсуа баҳчақәа роуп, ҳаԥсуа хәыҷқәа роуп, аха ирызнаҳго ԥсышәалоуп, арахь уара ирызнауго дара ирзеилкааӡом, убри азыҳәаны, нас, ҩынтә-хынтә аџьабаа иаҳа иацуп. Убра ԥсыхәас иҟоузеи, ишԥажәбо убри, иара апроблема алҵшьас иҟоу убра? Убри апроблема даараӡа сгәы снархьуеит, аха иумҳәар залшаӡом, избанзар уи ахатәы бызшәа, иара ахәыҷы ианизымҳәа, ааӡаҩ аџьабаа лбоит, ахәыҷы иҟынӡа иналгоит, аха иаразнакала ишьҭкааны изҳәаӡом, избанзар иаанаго издырӡом. Ахәыҷы дмырхәыцӡакәа, ус баша ҿырҳәала иурҵеит ҳәа уи илҵшәаӡам. Сара иахьа издыруеит, еиҳарак ҳазҿу ҿырҳәала дырҵароуп. Ааи, аха ахәыҷы дхәыцроуп, ахәыҷы дцәажәароуп. Иашоуп, уи ахәыҷбаҳча мацараҿ акәӡам, зехьынџьара иҟоуп убри. Сара избоит, зегьы ргәацԥыҳәаны аус адырулоит, убри апроблема аҳасабразын даараӡа ирацәаны аџьабаа рбоит, аха макьана лыҵшәа амаӡам, иашоуп ишәҳәо. Аха сгәыӷуеит, ҳаргьы иахьынӡауа ус ишҳалшо ирызнаҳгоит ахәыҷқәа, аха уажә иаҿурԥшуазар, абри ахәыҷқәа ақыҭарахь иҟазгьы ҟалап, абри апандемиа иадҳәалан, маҷк иаҳа еиӷьызшәа збоит, ахәыҷқәа хәыҷӡак иаҳа еиӷьны ацәажәара иалагеит. Абри апандемиа ашьҭахьоу? Ааи, убри иазгәасҭеит сара, уажә агәаҭараҿы иҟақәазгьы ҳахьрылатәаз, абри сара сзын хәыҷык зҵааран иқәгылеит, уаанӡа хәыҷык иахьысҳаз, уажәы ахәыҷқәа еиҳа еиӷьны ицәажәо иалагеит. Нас исҳәарц исҭаху, есымша убри, абри проблемоуп, ипроблемоуп, ишәысҳәаӡом, шәызцәажәаӡом ҳәа, уи аҳәара маҷк иашаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Убри аҳасабразын ҳазегь ҳаидгыланы џьара акрызнаҳгароуп ахәыҷқәа алыҵшәа аурц азын. Уи аус адырулоит, издыруеит, аха ҳаргьы аӡәаҩцәа ишрылшо сахьала, ус уажәы иҟоу аҿыцрақәа, амультикқәа, ашәақәа зегьы шәаргьы ижәбон, еиҳа ԥсышәала ҳаҿуп, аха хәыҷык аҭаацәагьы рхы аладырхәыр, хәыҷык рхәыцра даҽакала иҟалар, сгәы иаанагоит, хәыҷык аамҭа ҳҭахуп, уи апроблемагь ҟалаӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Убри азы ахәыцра сымоуп, ааи. Зынӡа иҟамло уи апроблема са сахьаанхо сыздырам, аха. Мап, мап, иҟалоит. Абни ишысҳәаз еиԥш, астратегиатә анысҳәаз еиԥш, абни аметодист лтәы хараны избоит сара. Нас атактика иҳасабала убри агәкахьы инеира ҳаҿуп ҳәа сгәы иаанагоит. Есымша аҳәарагьы иашаӡам, иҳаздырӡом, иаҳҭахӡам, ирызнаҳго убри хәыҷык. Нас убыс иаанхоит иара, убыс иаанхоит, ааи, ааи. Мчыла хәыҷык акгьы узнагаӡом. Иҟазаалакгьы, изакәызаалакгьы мчыла ахәыҷы идугаларгьы изҵаӡом, ирыхәмарны, ирмарианы, иаҳа ирмарианы. Ахәыҷқәа ирышьашәало алакәқәа, ажәеинраалақәа иаҳа хәыҷык иацклаԥштәуп, ахәыҷы игәынкылараҿы ирмарианы ирызнагатәуп, ахәыҷы игәынкылараҿы иаанхарц азы. Хатуна, даҽакы заҵәык сызбазҵаарц исҭахыз, иҟоума иахьа аҿар рыбжьара иара абри ахәыҷқәа аус рыдулараҿы азҿлымҳара азырԥшуа, ишәымоума аспециалистцәа ҳаԥхьаҟа? Хымԥада, иҟоуп ҩыза ааӡаҩцәа, ааи. Даараӡа зхы аус адызуло, агәаҳәара зманы аус зуа, иаҳҳәап, уажәы рԥышәа маҷзаргьы, даараӡа ирҭахны аҿар зхы аус адызуло изҭаху рацәаҩуп. Ахәыҷқәагьы убырҭ ҩызцәа еиҳагьы ирыдыркылоит ахәыҷқәа. Избанзар, дара еиҳа ирзааигәаз, сара убыс избеит, еиҳа ахәыҷы шаҟа уизааигәоу, абри асубординациа ирҳәо хәыҷык наҟ унагәҭасны ахәыҷы данудукыла, еиҳа ахәыҷы ирылсны даатуеит. Сара игәасҭеит уи. Ажәакала, иара абри азанааҭ алызхуа, аӡәы изанааҭ алызхуа ыҟоуп иахьа, азҿлымҳара ыҟоуп бгәаанагарала. Иҟоуп, иҟоуп. Даараӡагьы рацәоуп, иҟоуп, ааи. Еиҳараӡак, нас, излеилыскаауа ҳауниверситет аҟынтәи ауп, ус ами ишшәызнеиуа? Ҳара уажә хаҭала уаҳа аӡәгьы дҳадҳамкылаӡац, аус зуқәоу зегь зԥышәа ҳараку, аџьабаа збахьоу ааӡаҩцәа роуп. Агьыс, иахьызбо ааӡаҩцәа, ааи, ауниверситет аҿы иалган иааиз, аха ахәыҷы бзиа дбаны, иԥхьан ишысҳәаз еиԥш, игәаҳәара зышьҭны аус имур, уи дааӡаҩхаӡом. Еилкаауп, Хатуна, иҭабуп идуӡӡаны ҳаицәажәара азыҳәаны. Раԥхьаҟагьы ишыбҳәаз еиԥш, абри хара сыԥшуеит стратегиала бҳәеит, убыс убри бгәы иҭабкуа зегьы, убри баԥхьаҟа иббо зегьы, абзиарақәа зегьы иҟалааит ииашаҵәҟьаны. Анаҩсгьы ҳалацәажәоит ааӡареи аҵареи ирызку апроблемақәа, аусқәа, шәаҳзыӡырҩла, шәааишәмыжьын ҳдырраҭарақәа. Абзиараз. Иҭабуп.